musica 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 oh mamma cosa? cosa? la luce cosa? la luce no non guardare su no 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 eccolo lì mi hanno preso nei cieli ma che figata? praticamente è un livello extra questo sai volare Cree? no ma non mi interessa allora devi volare devi raccogliere tutte le monete rosse ahah ma che figata com'è che è seguita? io ti consiglio di stare molto attento allora praticamente per prendere quota devi andare in picchiata e poi salire subito mi sembra una cazzata ma mi sento un angelo siiii devi stare molto attento perchè questo livello è abbastanzissimo cazzo ne hai già persa una no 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 dov'è? ferma! non puoi fermarti com'è che si rallenta? non puoi rallentare Cree ma ci avrai freni stoccando? no no che non hai freni oh cazzo riprendi quota riprendi quota Sì però l'altra che hai... Eccola lì Perché? Perché è ovvio non hai preso troppo a quota Ma non è possibile! Prendimi verso il cielo! Vuoi riprovarci? Sì! Bastardi! Non ero ancora esperto, non me ne frega niente Sì, non ce la farai mai, Chris Stai zitto Non ce la farai mai E' così E' bello risucchiare le cose I believe I can fly I believe I can touch the sky Ma cazzo! Riprendi quota, riprendi quota Riprendi quota, riprendi quota, attenta a non schiantarti Tenta a non schiantarti con tre cose Ma quanti si muove le tene se ci sono? Ok così, così E' otto 8 8? Io la città La sacra moneta La sacra moneta Ecco cosa succede, se rallenti troppo Ah, è vero, è perché hai le ali contate E allora va a far culo, io lo salto sto rivendo Tu lo lascio a te con piacere Ma io non lo farò mai Ma va a farlo, non è che è bravo Ehm, dove vuoi Alla fine ti ho sbloccato i livelli extra l'altra volta, quindi ecco, scendi lì Aspettila Aspettila Si Di là c'è il cortile C'è un livello extra nel cortile Non mi ricordo più A destra C'è un livello extra nel cortile Ciao patata Pensavo non ti facesse male Invece no No dai, ti prego Sai come ammazzarli questi? No Devi aspettare No, esci dall'acqua, esci Aiuto Allora Toglila sta cazzo di telecamera Allora Devi girarti Aspettare che arrivino vicino e Ti tiri un calcio in faccia Così Oppure gli giri intorno Però devi stare attento Guarda che ti si avvicinano in modo di aspettato Sono storti Sono storti Come lo so Si infatti non si sa neanche come hai fatto Adesso riusciti a ammazzarli due con un tuffo Aspettila Cri Si è cercato di prendere una moneta Dov'è che devo andare? Devi ammazzarli tutti Oh moneta? In teoria no C'è ce n'è uno Figli di moneta figli di moneta figli di moneta Figli di moneta Ce n'è uno che contiene un livello extra Datemi vostri livelli Uno solo Prendi la moneta Prendi la moneta Prendila lei la Uli la moneta Prendila lei la Ahahah Un peggio Non è una freccia È un cartello Un peggio Ma non è un peggio Un peggio Ma non è un peggio Ma non è un peggio Ahahahahah Cosa sta Vedi che diventano invisibili Ahahah Ahahah Perché sta così Devi girarti Piantatela di fare gli stronzoni bastardi Ahahah Ahahah Questo ti ricordo di quando venivi bullato a scuola Ahahah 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 Quella lì era una Ma vaffanculo bastardo Credi Ehm E' quella lì A livello extra Ah era pure quello più grande Eh non ti raggiungerà mai lì sopra Ohhhh Non ci posso credere Creda Ma dai ma farsi inculare da un fantasma No però Nooo sul ponte del Ma vaffanculo Ma vaffanculo Oh mamma mia Vaffanculo anche tu Che cosa? Ti irragevi luce? Si Porta sfighe di merda Ahahah Tu bastardo mamma mia se me la paghi Vieni qui Ehm fai che puntare subito a quello più grosso Va bene Al fantasma più grosso Al fantasma obeso Esatto Quelli lì sono piccoli E quello lì Ciao patata Me la paghi? Senti tutti fino da Non succede niente Ma aspetti Gira gli attorno Vai su la schiena Ok Vai via Va bene Tira mi corda Va bene Tira mi corda qui O dentro Voi vai dentro te Voi in formato PNG Sssss No E' in formato jpeg Ohhhh Ohhhh Oh si Questa qua Comunire Eh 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 Questo è il mio potere Questo Questo livello io lo adoro Ci sono un sacco di stelle da prendere Di stelle? Sì E nel livello C'è un ombra che mi sembra Perchè vai Perchè vai con la telecamera ancora così? Togli sta cazzo di telecamera Ma cazzo Vabbè Comunque dicevo Comunque dicevo Ci sono un sacco di livelli E Cioè di stelle E Nella Versione per DS Qua Trovi Luigi Oh Voglio vedere lui Eh ma qua non c'è Luigi Eh ma qua non c'è Luigi C'è una C'era una diceria Ma vai in una qualche stanza C'era una diceria In giro Che praticamente Eh Potevi sbloccare Luigi A fine gioco Oh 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 Mamma Me l'ero dimenticato Penso un idiota che non mi dico Ma cos'è sta roba? Ti hai detto che ti arriva addosso quella Oh Allora Che cosa sta succedendo qua? Aiuto Aiuto E niente Qua devi raccogliere In teoria ci sono da raccogliere le 8 stelle Se no ci sono anche altre stelle Non ci arrivi Ehm Vediamo Lì c'è Un occhio Impiattalo di sorridere Bastardo Per a Ghost Don't die Eh Si che posso Ah devi ammazzare tutti Tipo i fantasmi No Quello devi ammazzare Sai come si ammazza? Giragli attorno Fatti vedere Giri e giragli intorno Come solo tu puoi fare Come solo tu puoi fare Ecco qua E' morto Ahahah Ma che cazzo E' il modo migliore per ammazzarli queste Anzi è l'unico modo per ammazzarli Eh Devi ammazzare tutti i fantasmi Tutti i bumbi Mi sembra Senta che quel ponte Quel ponte cade Quel ponte crolla Quel ponte crolla Sì Salve io sono un mato Vai ammazzalo ammazzalo Ciao figlio di fatta Ok Ah sei grasso E' morto E' morto i coglioni E' morto i coglioni Eh C'era un altro lì Che ti aspetta lì poi Eh ma il fatto è che ti aspetta lì E' morto i coglioni Sono tuo amico Ti colpisce qui Ho detto che sono tuo amico Cazzo Mamma mia Scrive Ok va bene così Ma madro Stai zi Stai zi Stai zi Stai zi BASTA Tararara Fatemi uscire da qui Fatemi uscire da qui Si sta già andando Si sta già andando al manicomio Mi stavo divertendo a farvi il futuro Una luce Si ma Vattene via Questa canzone è molto evoluta E' una luce Oh una cazzo Cosa fai? C'è una cazzo Guarda Si prendila Vedi che cosa succede Eccolo qua Ciao L'hai mancato io un po' Ma no Che cazzo Ecco qua Ecco qua Ma no ma io mi stavo divertendo Di là c'era una cascina La E mi sembra che ci sia una fantasma anche lì C'è l'occhio Uomo occhio Ciao Ciao Ehi Ciao Non ti vuole vedere Bastardo guardami Luca ti sto guardando Quanto ti voglio più Sì Guarda che ti dovrebbe pulminare anche quello sguardo Sì Guarda che ti dovrebbe pulminare anche quello sguardo Sì Sì Quanto sei storico Io sarò mio per mancare Dai Chris Sbrigati che Dobbiamo finirla dai Dobbiamo finire sta cazzo di puntata Ma io non so dove sono finiti Ehm Lì Vai Sì Vai nei sotterranei C'è l'acqua Dovrebbe esserci Sì Vai entrando La porta Ovviamente le porte si aprono così come se fosse Sì sì è ovvio Ecco lì No lo volevo buttare No purtroppo non riesci a sfondare le porte così Ah sì Questa qua era una stella Ah che figata Che cosa Strasciare su qua Strasciare sull'acqua Lì dentro Deve essere mio zio È mio zio È mio zio No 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 Allora ti spiego Ovviamente ci sono tutti i buu Vedi? Sì Ehm Tu devi trovarli mi sembra Ehm Ammazzarli tutti Dopo che li hai ammazzati tutti Qua dovrebbe arrivare il grande buu O comunque quello è morto Dove ce ne trovo? Eh in giro per la casa Oh ma che due coglioni Ah no No non ti viene Ce ne sono più Ciao faccia di merda Eh ma se rimani così Non si avvicinerà Non si avvicinerà No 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 Sono umano Aia Ah Ghost don't die Vaffanculo Vieni Vai ammazzalo Così Oh Here comes the master chief Ahahah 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 Master chief Basta adesso gli faccio il culo Così imparano a insultare halo Ok adesso ti Adesso arriva il boss Grande culo Si devi tornare la Ok vado a cercarle Mi sembra che devi tornare la eh Ti fidi di me? Si Ok allora devi tornare la Qua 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 Pazzente Si ehm Girali attorno Magari Ahahah Ahahah E poi lanciati Ok Perchè fa quel rumore dei Womp Dai Ahahah Ogni colpo diventa sempre più veloce eh Ah Stronzone Sì Le mie palle Qui sopra Eccolo qua Oh grazie stronzo Ci sono delle scale Così sblocchi anche il piano superiore Adesso se ci rientri Sì Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Grazie a tutti.